Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sobat. Jumpa lagi dengan saya Ading Wostar. Kali ini Ading berbagi tips cara memperbaiki mesin cuci merek Midea. Apa sih penyakitnya? Mesin ini hmm, nyala nyala 5 menit. Setelah 5 menit mati otomatis. Terus didiamkan beberapa menit, nyala kembali, terus mati lagi. Nah, saya kira awalnya dinamo, tapi setelah saya ambil keputusan untuk membongkar MCB, saya periksa dulu MCB karena membongkar dinamo agak sulit. Jadi saya bongkar dulu MCB. Setelah saya cek, saya nyalakan dan saya raba, ternyata ada IC yang panas. Nah, IC yang panas tersebut yaitu dengan tipe TYN264. Nah, setelah saya melakukan pergantian IC tersebut yang panas, setelah saya melakukan pergantian, ternyata mesin hidup kembali. Yang disebabkan panas tersebut, mati tersebut, ternyata ya IC 264 itu tadi. Saya langsung ganti dengan ini, yang Anda bisa dapatkan di online. Nah, kemarin rusak, yang rusak sih bukan cuma ini, otomatisnya juga rusak kemarin ya. Saya ganti dengan merek Samsung. Ke pemakaian yang punya Samsung saya ganti ya, karena yang kayak dia ini asli nggak ada lagi jualannya. Ada yang ini asli yang punya dia, jualannya sudah nggak ada yang seperti ini. Saya tanya sama penjual, katanya bisa pakai sama pemakaian, jadi saya langsung ganti dengan merek Samsung dan ternyata berfungsi secara baik dan normal. Oke, kita tes. Saya tidak paparkan cara pergantiannya, mungkin Anda bisa ganti sendiri atau gimana cara pemasangan, cara menyoldernya, mungkin Anda paham ya. Ya, yang penting saya sudah kasih tahu pengalaman, saya sekedar berbagi. Nah, untuk kemarin kan otomatisnya kan udah rusak. Jadi kalau ini di on kan, airnya ngocor terus, keluar terus airnya, nggak berhenti. Jadi sampai kepenuhan nih, sampai meluber keluar. Nah, jadi kalau mau nyuci agak sulit, jadi harus dijaga. Kalau dia minta air baru saya on kan, terus dia udah agak minta saya matikan. Nah, setelah saya ganti otomatis sudah nggak keluar lagi airnya. Kita lihat dari sini nggak keluar lagi kan, itu nggak lagi. Nah, untuk pergantiannya tidak saya videokan, mungkin ya Anda paham lah kalau untuk mengganti ini sendiri ya, nggak sulit ya, yang penting ikutin aturannya saja. Aturannya kabelnya seperti ini ya, seperti ini, jangan dibolak-balik, gitu aja. Dan juga pemaparan untuk pembongkaran ini juga tidak saya videokan karena ini dadakan saja. Jadi saya sekedar berbagi pengalaman. Begitu mati proses 5 menit lalu mati ya. Kalau di mesin saya kenanya di IC TNN 264 ini, saya ganti, saya stok beli 3, satu sudah saya pasang, sisa 2 untuk jaga-jaga. Oke, kita tes ya mesinnya nyala atau tidak ya. Ya, nyala kembali. Oke ya, nyala kembali. Sip, kita nyalakan. Oke, kita on-kan, nyala ya. Kita lihat nanti airnya keluar atau tidak ya. Ini proses air dalam keran terbuka ya, dalam isi ini saya tanda hitam di sini, tanda yang kebuka ya. Oke, ini minta air, kita tes nanti keluar air enggak ya. Kalau kemarin di on kan itu posisinya dia tetap keluar airnya. Nah, sekarang kan di on kan nggak keluar airnya. Mudah-mudahan fungsi secara baik dan normalnya. Kita lihat nih, tadi belum saya cek, mudah-mudahan sebentar lagi kita tunggu. Alhamdulillah, tuh lihat air keluar. Jelas ya. Tuh ya, keluar. Tapi sebelah sini ya, sebelah sini mungkin ada juga, kita lihat. Alhamdulillah, tuh ini air biasa saya taruh deterjen di sini ya, kalau di tengah pewangi. Mudah-mudahan fungsi secara benar ya. Oke, mesin sudah nyala kembali, alhamdulillah. Itu saja tutorial dari saya, sekedar berbagi pengalaman.
dari Ading Wood Style yang cuma iseng-iseng aja, coba-coba ganti sendiri ya. Oke, itu saja. Sampai jumpa. Sukses selalu buat Anda ya. Amin.